Yayati ki sira madésa Gubian. Laksana déwé, Pandawa dia madésa Gubian. Dateng ning kéné bibraya hangepit pati kekaya. Sing ada termaksud artinya cai kaki. Madésa Gubian, dateng ning kéné. Ya, madésa Gubian, lali teka mai mulih wakilé, wéh. Boya timuang tanu kewaliwa. Wante katenuli wikiletir kepalian batu kayu manusia. Wah, jadi bakal, jadi bakal, soleh, soleh, jalan, jalan. Mangke ulun beraya, pas, pas, pas. Sirih. Yéning kéné kadi wacana, yuki pandian bapa kita udah. Ah, yén kita hal bapa guna déwané. Pas sombong, Déwa. Swaga kita atut. Wantah sukuda datang nih kena maring semana bakal. Misi menakon budal teko mai gitu. Ayo kudu natan pauruh dening singsal. Dong sing ngrasa ke dewek limo. Apa nimitannya ulun datang nih kene? Apa nih lanang? Kena teko mai Bali. Apa? Apaan? Ulun aniwi sanyang ka kesira. Naris inggih mengwi diraja lorona. Ah, mapan Ida mangapel kaliwatan, Prabu ring Mengwi. Ulun dinuta, ulun kesinana Bandesa Mariwati Tanah Mengwi. Udah. Ulun abela pati kawaning watu. Mapan terungga mai, pemelane jangan Mengwi. Apan ana wicara rogane kenang suwa negaraku Mariwati Tanah Mengwi. Ida pinakaning durataka, angrista sanang wong Mariwati Tanah Mengwi. Mapan adone becik jagat Mengwi, uliane, ulian dewa. Nyak basa waké ningeh pedang jaé, Bresau. Bendesa Umian Penyanyi. Bendesa Umian, kok ada apa nih? Umian itu pinatu pengawal atau paling dekat. Umian pinatu makan. Apa jangan mengui ketau? Yang kene satu aja. Mau nabung bener. Ngana sing ngane kone wali. Yé kéné munyi déwa cara nak cenik, lebihan munyi, dia nak raos cara cenik. Singsal, makan singsal. Hah? Beleh, saya beleh, dia. Hah? Mau nau kita sampun orang. Anu wajib anu, anu tetap mari kakak. Di bumi berjelas ada badan dua gitu. Cetana kelawan kaca danau. Oh, bener, urung jero ki badan pasungan kira-kira anu wajib. Benar, saja raos dewa, tiang lari taruci. Ewalo nakan, mati-mati wong kampung itu. Yang kami kene bicara paling banyak. Hah? Kalau sing ada bagian bos rapi, tiga mati sudah tahu. Yang mingkene aniku pinatu pengapang-apang paling kakan. Mau ini aja. Yén kéné uga déwa dadi pemimpin, ngayu. Hah? Uluk-uluk. Muncul. Yang ulun, ulun, ulun. Oh, bener, ngatan bener, singsal, ngatan singsal. Hah? Raosan bener, bener. Halo, Waneng. Pasaring saunatan. Hah? Orang ada wisuna di peken Cau aja tahu. Itu bikas nak di bumi. Iya, iya. Coba dingeh, cai. Apa? Tapi kok? Ulian ada orta ditu di tengah peken Cau tu, Piu. Nggih, kok, pun, pun. Banyak ione kone kopi sunang. Nggih. Ngadep nasi mobil lemo. Nggih. Kopi suno. Iya. Sing suno, sing tu belum makan. Oh, ngawur ini, sakit. Ini, ini, wali, wali, wali. Di kanan, pulang, langsung maring. Urip, urip, kita cai mati, kita mati, urip, apa ya, betul? Nih, Bu. Ya. Yén raja takut disaingi, pasti kal panjangé, Bu. Yén keluar panjangé, pasti kal usaha. Nah. Itu bikas raja. Cai mirip nu madan inget. Takut cai pinaka ni manusa saksi. Nggih. Nyaksian minakadi wicara ditu di tengah peken. Pasar itu, nggih, nggih. Oh. Nggih. Suba nyata. Ada nasi morong betul. Apa? Suba bukti. Apa sami banyak, banyak umi. Yén suba cara buka negakin gedebong. Suba belus alunan kita. Nggih. Cara raosé ngilukin layah tanpa tulang. Apa itu? Sing aku prajani tu kone mau pisuno. Aduh, layah udah sing tulang, alun. Yan ngenawa ditu di Mengwi, oh, mirib Krisna dia. Anggona dia. Ulama kelawar. Ada apa ditu di tengah? Yo, koné orang Krisna. Héi. Termasuk koné tadi. Iya, iya, itu. Yo, koné sing tadi raosan. Ijo mirib tongos benehé. Yén suba kéto kari orang ini. Madagang ditu di tengah. Ini dongah sebenarnya, ini dongah sebenarnya. Bendésa bumi anak. Héi, liu nang raos, déwa dadi jero bendésa, wéh. Menawa kita madan ngene. Ini lima seniman. Madan anu singsal, madan anu rugi kanang jagat ayo. Kapan sida nemu? Dirga yusan kanang jagat ayo. Anu witaro aning jagat Mengwi aja. Wonten kene jagat Semara. Hah? Ada wong bumi ini. Di bumi mai, mai orang. Mai wong ini. Apa sira gimana apa tuh? Lemah jagat. Sida anu miloten di kanan jagat Semara Guru. Hah? Kena ya, kok besi. Yén Kotaro dayo, Prajani dadi mamelok sing itu. Beda, napa? Ijo melok. Kono, takono. Ada wong jagat Mengwi mula saja tiang ane nguwut gitu, betul. Mara ya ngaku. Mara, ya dunia. Kéwala tetujon ya ne. Yén banyak wong bumi Mengwi, sida banyak inget Prabu Mengwi, masemeton kawané Prabu Semarapura. Hah? Oh, politik ini. Lo malah dimunyi, lo. Wih, politik. Kita dayanya yén suba gantiné Kotaro, ya. Prajani ngorang, banyak inget Prabu Menot lawané Prabu Semarapura. Héi! Héi! Di kuda, deng, deng. Yang kakek bikin di kuda. Iya, langkar kuda-kuda. Iya, kalau cara jani ini segitu. Ah, nempel, dayanya nempel. Yuki. Wah, lacur lagi dia nak suki. Wah, bener, kadi ojak. Hah? Roganda kenal suwun negara mriki nang jagat Mengwi. Kita pinakane Pangrestu, kita pinakane Duratmaka. Nah, dewa Duratmaka ni. Aden mobil raya lewat kana sida. Anu ngolah kali kenal jagat Mengwi wani Semarapura makanya. Wah, bener, pasti bener. Saja cara raos dewa ni. Kéwala waké jani matakon. Ini menakon bengkok, mah. Ijo mirib mangaja-aja. Yén dot lakar, nyemekana, nyikiang mila kadi Prabu Mengwi lawan Prabu Semarapura. Ijo mirib mangaja, bisi mapoté madiman, bro, ijo. Lo, sini, ijo mangaja, banyak besikian, jaga. Ini, ini, ini. Duh, pinaka ada, ya. Kalau berjalan ini misi mati, mati masing lagi. Itu dia, itu ada jalan itu. Ya, mula déwa dot lakar mesekang jagat Mengwi kelawan Semarapura. Hah? Sing kéné carané. Sing kéné carané, sing kéné carané. Gitu, ngeluarkan swadarmaning Dharma Wiji. Ah. Déwa nyalane ane kapan déwa, Dharma Wiji terus. Déwa lo tan pinih-pinih, begitu angresta samanane. Déwa naur tan kaur, begitu. Apa kinaraning Dharma Wiji? Panawan, apa ada Dharma Wiji, eh? Kamu begitu. Lawan, lawan. Yan kita tan bangun. Mangké ulun mawarah lawan kita. Jadi, orang mana? Yan kita melah. Kesinambah liak matur dama. Liak mau kamu mari wonten kelaksanaan. Ya, belum ada liak matur dama, liak dama. Nganutin kilaraning swadarmaning. Lanane wong cilik, lastri nama wong alit. Minakadi anu pamangku pinaka jan bangun Ida Betara. Dewa sing milih-milih ya, kalau Dewa pinaka pedang sinata. Yuki dudu kita ngelakukan semua dharma dharma. Pocol ngelari dharma weci, dulu lihat nista, ada tak jerih, tak ada alit-alit. Ini ada pemangku. Piring suba liu suba belajar, Dewa, jeg mantuka di ukur wakine. Apa ada Dewa iki? Piring Dewa sing nawang. Dewa teka mai. Aku dadi pangameng-ameng. Yo. Ida pusaka Dewa, kematian ukur wake bener betul. Yén sing pusaka itu di puri Semar Pura Kumbung, sing widang kematian bener betul. Nah, pantaen, pantaen dia ngerasan kawisésan, kasaktiané pengabang-abang ini. Yén kéto mirip raos iyané. Ya cara mula-mula kacenik, merasa déwék paling andel, merasa déwék paling sakti, sing kalah tekéning manusa sakti. Sing kalah tekén pagaéning pandé. Wéh. Wah, wah, sombong Déwa Dwajané. Héi. Héi. Balian batur begitu. Balian batur. Bapak ya yang tinggi sira pada segumil premen duda. Ah, yan tan merihakan kenang cahya mariwana kenang panjang, natan wali mariwana kenang. Ya, sing